בואי נעזור לכם פה, בואי נתן לך את זה לפה בדיוק. טרנזיסטורים פה. אני לא רואה שום דבר אחר שכאן עוד. אתה מצלם אותי כל הזמן, אל תצלם אותי. דווקא אני. צלם מישהו. די. רואה? תכיר אחותי. אחותי. כן, אתה גובה. כן. עכשיו אתה לא רואה? לא גובה. תקרית האיומה במרוב התרגשות. זה קרה. ליאור. אל תצלם אותי. יאללה, נו בוא כבר. יניב, תפסיק להתרגל. אתה נראה שאתה גם... מה זה הכרטיס? כולם ביחד. לא משנה, תן לה את הכל ככה, היא תמקח מה שהיא רוצה. תפסיק, תפסיק. אייל. מה עכשיו הרגע מדרגו? טוב די, למה מול הפרצוף שלי? די. אייל, אם לא תירגע, אני ארגיע אותך. מה קרה? מה אתה מצלם? אני מצלם. כן, לא להרגיז אנשים. זה מסוים. תראו לעצמכם. יאללה, שלום. אני גם אשמע עצמי. עכשיו זה כאילו צריך להיות בעצמם. חפשו את הבית שלנו. הוא עכשיו עושה סיבוב 90. לא רק זה חפשו עכשיו. תשאיר לי. הוא עושה סיבוב בהילוך ראשון עכשיו. בוא נראה את עצמנו. לי. סתם חרדה. שלא יהיה התנגשות חזיתית. שלא יהיה ספיק טיים. ספיד 2 זה מטוס אחד. אני פוחדת, שירלי, לא חזית. אבל אז ביחד. אני פוחדת. אני בביחד. אנחנו עכשיו בארלי דוידסון. אוי מלא פחד. שירי צייל. הוא היה מדינה. פריג'ידר. זה היה נורא כיף. אני עשרה לי דם ביד, חשבתי כי לוקחים לי דם. אני יש לי כל דם, לוקחים דם. היא מאוד אנורקסית, כי זה מאוד מאוד קטן לי בשביל האוכל. לא אומרת שזה פשוט משהו. רגע במטוס, מתרגש מאוד, והיה כבר את ההבראה, הכלי היה לי צמרמורת, שזה כבר בשעה שלי במטוס. בכל מקרה, כל מי שיראה אותי או שמע אותי, תדעו לכם שזה מדהים, מדהים לראות את כל המהירות הזאת, ואת כל ההמראה, ואת העננים, ואת הבתים, ואת הכל. ממש כיף. כל הפעם הראשונה ועם כל הרעש נהניתי ולא התרגשתי כמו שזה היה בהתחלה ונהניתי וחבל על הזמן וזה לא מפחיד כמו שכל אחד מתאר והמנועים והכל סבבה שיהיה לנו טיול נעים ושנחזור בעזרת השם ויהיה לנו רק מה אנחנו צלם? למה אתה אומר לי? שדה תעופה כאן מהממת, מהממת. תראו, תראו את כל המקום.
מצלם אותי? הם מקייסל אתכם אם אתם רוצים קוראים. שיחק לי. יזל אתכם. שלום. מיוט שלך, איך אתה מצלם וזה בפנים? תוציא את המצלמה מהפנים שלי. נו, מה שלומך קריין? ברוך השם. איך את מרגישה? זה היום השני שלנו. המזוודות לא יאללה. הגיעו. סתם הם בדרך. יאללה, צאו כבר! יניב, מה צריך? הנה, הם מציקים לי. מה מציגים? שלום, אתה רוצה עוד פעם כמו בהכל? רכבת תחתית לא אמורה להיות מתחת לאדמה? לא, אני לא רוצה לחזור לבית. טוב, זה הכל. יתר על המינה. בעניין ההתנהגות הזאת נראה לי שאת חוזרת כאן. We'll just make a picture for the paper. Nee, einfach nur locker. Ja, Ja, so. So, Israel. I didn't fly myself. It's always very interesting. It's probably just as interesting for you. And of course, the problems as the way we see it from what we know from the press seem to be really different and have a lot more different sides to it. Ihr seid die den guten Eindruck machen. Hervorragend. The city of Bonn is a very international city, even though it seems rather a bit conservative. It's a very international city. In fact, every seventh person in Bonn has a foreign passport. Well, actually, if you hear something about Israel in German television, it's always about shooting. So when I told my friends we're going to Israel, I said, "Oh, are you sure?" and you know, and we of course realized it was completely different. I know there is a very strong sense and willingness of defense, which I personally quite agree. But this does not necessarily mean that everyone is shooting their way through. For example, I was surprised. We've been in one of the places in Akko, in the bazaar, and we had a German-speaking guide, but who was Jewish habitant. And he said, "I'll take you to this spice shop. It was a beautiful thing with all the spices, and just the smell was absolutely great. And they served us coffee with cardamom, which I thought was outstanding." Well, anyway, and he told us this place, it has two owners. It has a Jewish owner and an Arabic owner, which means it's good for both of them, because the Jewish owner has his customers, the Arab owner has the Arab customers, and because they have their holiday on different days, they can open 7 days a week. I thought that was quite interesting. I didn't realize that things could work this way.
I think you have to find a solution for your country because it's not only that the area around Israel is a problem. I think even the country in itself, which is not all that old, starts having problems inside with all the situation of the society, which I think is very, very difficult. Like you have changing ideas in societies, in all societies, just like in ours and others. So it's not all that easy. Well, of course, in some ways it is expensive, but then again, I think comparing to some other places, it's not. But as I lived in the Dan Panorama, very close to that one is the other market in Tel Aviv. Yeah. And this was absolutely great. Carmen. And this was a lot of food there. I really enjoyed that, so I've been there a couple of times as well. And we actually work very hard, especially we women, work very hard to make sure that there is proper representation of the women in politics as well. Which does not mean that we have a confrontation. It's not against men. But we feel that we all have to take the same responsibility. And here in Bonn we have a Lord Mayor, she is a lady, and we have 4 mayors, and of the 4 mayors we have 2 ladies as well. So we have a majority of women. It's new. Sometimes the solutions that you find are different when men and women work together. But then again, if you enter politics, you must be able, you must not always do it, but you must be able to use your elbows. Very good way of life. Well, do you want any information? Yeah, A little bit, yes? First of all, you take the photos here, and if you need an explanation, you So ask we'll me. first call everybody, Yeah. otherwise we won't be able to get them together. Yes, all right. שנייה רגע, איפה שאר החבר'ה? ליאור, מה קורה עכשיו? היא רוצה את כולנו כאן רגע להסביר לנו ואז שנעשה סיבוב. אפשר לקנות פה משהו? שנייה, עוד רגע. ראינו שלושתנו משהו בחנות, אנחנו יכולות להיכנס אחרי ההצבעה שלנו? אני שירלי ונתני. תחזיקי רגע. This is the place where political Bonn and the normal Bonn mingle, because our Bürgermeister, our mayor, has her office inside, and so she welcomes political guests that are invited to Bonn. Kassel. Und da war ich 6 Jahre. Yeah, fled to Brazil in the Nazi times, and then his mother came back to Germany and didn't live here in Bonn but in Kassel, and he is now in the Hermann House. And this is why he feels responsible for you and likes to accompany you. That is what he said. Okay, Beethoven's exact birth date is not known. We only know that he was christened on the 17th of December. At that time, children normally were Christian at the same day when they were born. So we think that he was also born on the 17th of September. Later on, after he had spent 22 years of his life in Bonn,
and had already become a piano player of renown, he moved to Vienna, and that is where he stayed the rest of his life, which is the period of 34 years. And he died in Vienna, and in Vienna he composed the big works for orchestra, for piano, for choir, for example, his Ninth Symphony. Beethoven, in his later life, was completely deaf. Think of that. A musician who couldn't hear his own compositions. So these hearing aids are also exposed in the museum. We don't want to go through the museum, but I can show you through the window panes the place where he was born and where the apartment was. Okay? Cologne. Yeah? Whenever you meet the coat of arms or see the coat of arms of Bonn, you see that lion, and that is why they put up a copy of the original here. Originally, the lion was a symbol of justice. As I told you and showed you, it was always the city of Beethoven. Bonn was the university city, and Bonn is an old city. Könnt ihr mal was abkassieren? Könnt ihr mal was abkassieren? Fernsehsender? Das war gerade eine Rakete. So, das war gerade eine Rakete, die erste Rakete. Right. Well, like free? Like people can buy it? Yes. For God's sake.
בצד הבא. רבותיי, קדימה! למטה! So, dann erstmal herzlich willkommen im LD-Haus. Mein Name ist Eva. Ich werde jetzt die restliche Zeit, die wir noch haben, mich bemühen, so viel wie möglich über Köln im Nationalsozialismus und vor allem auch über dieses Haus zu erzählen. היא מברכת אתכם, אווה, היא תעשה את ה... Die Gestapo hat diesen Inschriften überhaupt... הגרמנים הנאצים לא ייחסו שום חשיבות גם להבין מה שכתוב. רובם היו אנשים מאוד פשוטים ובשפות שונות כתוב. Denn es war nicht gesagt, dass sie sich mit diesen... והם התכוונו להרוס את זה. אז יש דווקא קבוצת נוער שלא אישרה את הריסת הבניין והפכו אותו לאט לאט בהתחלה למקום ביקור, ועכשיו זה ממש מוסד שחוקר את תקופת הנאצים פה. בדרך נראה כמה דברים, אז תבינו מה רצו לעשות כדי שלא יהיה זכר למה שפה קורה. פשוט אני רוצה לעוד מילה קטנה, פשוט תזכרו שזה מקום שמחייב קצת התייחסות. ביום השחרור, עד שעת השחרור, הצליחו לתלות עוד 50 איש בחצר פה. והנושא האמריקאים מצאו את ה-50 איש צועים.